Vau, Tautoʻo Elona, nō ʻĀvera hoʻi au. E noho i ʻō nei, e nei ʻo mea ātea roto faʻaʻetaʻeta. 2010. Nā mua atu te ʻamu noa roa te huru te māʻa te ʻānoʻi. E inu te koka, e inu e te miro i te poʻipoʻi, ʻānoʻi noa te māʻa. E ʻoia hoʻi tō tino i te hōʻē maʻi rahi. E tōʻu maʻi rahi roa e diabétique. Je suis diabétique tō. E muri mai, i muri mai tō hiʻoraʻa, ʻua ʻino roa tō tino. Feruriraʻa ia vau e tē vai ra hōʻē taote nā Nouvelle-Zélande mai. Nō niʻa hoʻi te māʻa tupu. E te rāʻau natura. Te auraʻa, te parau nō te rapaʻauraʻa te maʻi tō ʻoe, mea nā niʻa iho noa ia te ʻamuraʻa, e te māʻitiraʻa te mau māʻa tā ʻoe e ʻamu nei. Te poʻipoʻi, e ʻamu au e pae hōhoʻa fruit, e pae hōhoʻa fruit, e muri mai i te avatea, e ʻamu au e pae huru hōhoʻa māʻa tupu. E ʻo tāʻu ia māʻa e ʻamu noa nei, ono matahiti teie nei, ʻaita e ʻamu faʻahou te poulet, ʻaita e ʻamu faʻahou te viande, ʻaita hōʻē aʻe faʻahou. Teie noa tāʻu māʻa e ʻamu nei te poʻipoʻi, fruit, e te māʻa tupu. ʻA natura. ʻUa ʻite ʻoe te tahi ʻāpī rahi. ʻĀpī rahi tā i terā. I tō ʻoe i māramarama ai teie faufaʻa tā tātou e nehenehe e parau, ʻua hinaʻaro tō ʻoe e ʻōpere te reira haʻapiʻiraʻa i tō tamariʻi. I terā ʻua haʻapiʻi vau i roto i tō ʻutuāfare. E teie tamahine tāʻu, e tōna, tāna nau tamariʻi, e tāna tāne, tē ʻamu ra mātou, hōʻē ā huru māʻa i te poʻipoʻi, e te avatea, māʻa tupu nei tā mātou e ʻamu ra. Hinaʻaro e parau e māmā roa te oraraʻa. E parau e ʻaita e māʻa, tē vai ra te māʻa i roto i te natura. Poʻipoʻi, mai te mea e ʻaita tā ʻoe moni faʻahou, tē vai ra te māʻa. I roto i tō ʻāua, e fruit nei tō roto i tō ʻāua. E toe ʻere ra. Parau mai te vī, parau mai te vī Tahiti, parau mai te pākai, parau mai te mau mea i roto i tō ʻāua, te nono, te pape haʻari, te uto. E paʻi ia tātou te reira māʻa. Paʻi ia roa te tino, e paʻi ia hoʻi au. E vai tō ʻutuāfare, i terā te tahi faʻahou. I te mea, mea hāmani roa i te pae complet. Pae nō te moni, ʻaita e rahi faʻahou dépense, te pērahi ia. Tātou. E hia tō ʻoe haʻapiʻiraʻa te hāmani i te pae complet i ʻō nei? I ʻō nei, i ʻō nei. I ʻō nei ʻua haʻapiʻiraʻahia nā poema. Tere, paraparau i tāʻu nō, parau nō te haʻapiʻiraʻa, te tunu i teie vāhi nei, e aha te mau mea tā ʻoe i haʻapiʻi i ʻō nei? Haʻapiʻihia mai mātou i te pain complet, te tarte végétarien, e pauroa te mea, te taro, tarua, pauroa te mau mea atoʻa. Soupe veloutée, c'est bon. Mami Rona, mea ʻōhie ānei nō te hōʻē taʻata ʻia faʻaruʻe, ʻia haʻapae i te mau māʻa i mātau-noa-hia na, faʻahiti ʻoe i te parau nō te moa, faʻahiti ʻoe i te parau nō te viande, te reira mau mea. Mea ʻōhie ānei nō te hōʻē taʻata ʻia haere paʻi i niʻa i te reira faʻanahoraʻa, te faʻanahoraʻa ʻāpī? Te roʻi rahi i te nō te maʻi, i reira te nā ʻōraʻa e hoʻi nui te māʻa natura. E tē vai noa nei te ora. ʻAita tātou te inu te koka, te ʻite noa roa i te mau tamariʻi. I tōʻu iho fare e ʻāpapa te koka i roto i terā fare ā, punu huru. Tē hinaʻaro noa e parau i te mau metua, ʻa inu te pape, ʻa inu te pape haʻari. Nō te aha e hue te moni, tē vai noa tā tātou pape, tā tātou māʻa. E aha tō ʻoe manaʻo ra, tō ʻoe manaʻo e te haʻamauaraʻahia teie faʻanahoraʻa nā te ʻoire? Te parau paʻi, te turu mai ra tāvana mā nā muri i te faʻanahoraʻa, ʻia ʻatutu paʻi ia teie faʻanahoraʻa i te ʻoire, ʻohipa maitaʻi teie? ʻOhipa maitaʻi roa teie, nō te au nō te ea. E au te mea i haʻapiʻihia tā tātou mau tamariʻi nō muri mai, tā tātou ʻia ʻamu i teie māʻa. ʻUa riro teie parau poro nā ʻoe i teie mahana? ʻUa porohia e nā te mau vāhi atoʻa, ʻia haere nā iho nā Uturoa nā hea atu, te parau roa, e ʻamu terā, ʻa ʻamu terā, e ʻamu terā. I teie nei e huna.